kuj maiv kiag. Ua cas hnub es kuv tham tham kuv ib tug phooj ywg es ua cas nws txawm hais rau kuv tas nws muaj ib tug phooj ywg yog leej nam es hab nam nyab es tso khoom tus tab laj Hmoob a, es ua nam nyab npe tab sis caag nam puj mus muab nyaj qha tag lug, nam puj tsis qha nws li, nam nyab mus muab nyaj, nam nyab mus muab na has nam puj Hmoob tom tab laj has tas, ib nam puj laug twb tuaj muab koj cov nyaj taag a. No es nam nyab lug txug, nam nyab tub ywm seb nam puj puas qha na, nam puj tsam qha na. Ces nam nyab npau taws, nam nyab muab nws tsaws tsaws ces nws mam qha. Ces ob tug sib tug, nam nyab mus muab npe tshu tawm tag, nam puj tsis laib xa zaub mus tom tab laj Hmoob mas nam puj npau taws lawm. Ua yog ua tsaug koj qha qhov ko kuv kev kawm hos. Kuv nam puj tub kuv mus ua npe mus tso nws pov me qoob loo tod no es kom tau peb nraus no sis, o zoo koj qha kuv, kuv tsis kiag ua hab os, tsam muaj teeb meem kuv hab os. Nyob nam yug xwb mas tej tug nam puj kuj zoo tej tug nam puj tsis zoo hab os.